Wah, semoga rekam permain bilangnya wah di Bondon masuk masih dong. Aku pernah ngalami orang, pernah ngalami setengah jam hilang. orang apa gampang lah kayak gitu. Maksudnya proses yang itu Gampang masih gampang mau kan dari rumah ke kayak itu. Terus gua dewek di kayak surat karena banget kayak itu kayak nih lah kayak misalnya terus ada apa yang semen rupiah mana rupiah siap 900 ngisi satunya itu terus bilang ya iya kan nonton di YouTube mau tembak mengenai itu kan prosesnya dong dia mengenai itu dari kotor sana dasar itu sih mau coba berjemput normal mau nomor terdekat soalnya ya bono itu di kawan ini kan kesalahannya apa kayak itu ini mana apa ngomong dia ini orang salah apa ya ini juga ngerti gitu ya ya betul betul kenalan mestinya takut-takut dikira dalam anak bisa oh ditangkap ya itu kan salahnya apa gitu yang ratusan nggak sih ada ratusan lalu sampai ratusan apa sih salah mana nah kok mengurusan pengurusan orang kan pesantren apa ngomong kalau itu kita tekanan itu sih mungkin kau kan entah masih maksudnya tentang mungkin sesi itu masih kita bayar kan gitu tidak pernah pernah kan sejam akan namun kamu kok pada anak tuh orang di sekolah itu akan mau kenapa juga itu proses sampai ke prosesnya kalau tidak mau spesies berapa seberapa maka nanti buat dia sebenarnya kenapa sih tulisan muncul itu terlalu kemudian pasti kamar dari kamar dia piringnya siapa yang baca piringnya yuk ini jalan tikus terus sih malah mulai sedang menikmati tapi kesalahannya kalau ini kesalahannya itu kalau apa tapi apa nanti iyo biasanya kalau sendiri Jumat mana